Poštovana, gospodo, čekamo da objavite konačnu podjelu i bankrot naše domovine. Obraćam vam se ovako jer nemam drugog izbora, ali načina da ovo upozorenje stigne do vas. Nadam se da će vas ovo pismo naći u dobru i želim da taj trenutak dobra zapamtite i zauvijek pohranite u sjećanju. Vrijeme je da na najružniji način spoznate realnost i okolnosti koje vas okružuju. Domovinu ime 7% analfabeta, brojem oko 268.000 nepismenih, koje ste vi, gospodo, napravili da vam ne mogu odgovoriti, i onih 72% mladih koji nikad nisu bili u inostranstvu, a žele da odu iz ove zemlje. U ime onih Bosanaca i, ako se već moramo dijeliti, i Hercegovaca koji su, vidi paradoksa, manjina u svojoj zemlji, svih Roma i Jevrija i ostalih naroda bez stranačke boje, glasa, volje i želje da vam bilo šta kažu i prenosim vam ovim putem njihove iskrene čestitke. Čestitam, gospodo, jer za 22 godine vladavine demokratije vaš najveći uspjeh je četverogodišnji rad bez pobjednika, genocid, zločin i razaranja. Od izlaska iz mraka diktature uspjeli ste zemlju čija 1000-godišnja državnost nije bila upitna ni u istorijski važnijim vremenima svesti na nakaradne entitete, kantonalno-kanalizacione administrativne jedinice lokalne uprave sa preko 1,5 miliona svojih građana u egzilu. Čestitam, gospodo, jer u zemlji od 3,5 miliona stanovnika za 22 godine promijenili ste na hiljade budžetskih administrativnih neradnika evropskih rekordera u trošenju državnog novca. Apsurdno, ali ni u jednom pokušaju, ni u kojoj opciji bila ona nacionalistička ili lijeva, lokalna ili državna, niste napravili ništa vrijedno pomena i tako 7 državnih izbora i isto toliko lokalnih. Da budem konkretni, državni aparat od 23.000 neradnika do sada je izabran 7 puta, što daje rezultat od 1.610.000 radnih mjesta iskorištenih za direktno ugrožavanje ostalih 52% nezaposlenih. Čestitam na svih 183 ministra, vozača, tjelohranitelja i sekretarice koji nisu našli za shodno da država za koju rade ima muzej, nacionalnu galeriju ili ne daj Bože muzej savremene umjetnosti, univerzitet i školu koja nešto vrijedi. 10 years have gone behind you. No one told you when to run. You missed the starting gun. Bog mi je dao nešto. Vidio sam tu sliku. Toliko mnogo različitih političkih opcija u državi koja ima manje stanovnika od predgrađa svjetskih metropola i da baš niti jedan ne uspije napraviti nešto korisno za obične ljude, građane, seljake, penzionere, studente, invalide, žrtve rata. Baš niti jedna ugrožena kategorija nije ni približno zbrinuta. Pravomalije, četnici i ustaše, da ne zaboravim i socijaldemokrate, napravili ste državu za bijednika. Sa druge strane jedini vidljivi uspjeh u ovoj napaćenoj zemlji su upravo vaši predstavnici radno-profiterski tajkuni, paraziti, nepotističko podobni mediokriteti koji su se zahvaljujući vama bogatili na tabutima, leševima, genocidima, svih boja i nacionalnosti. Nakon 22 godine svjedoci smo vašeg poraza i neuspjeha. Došlo je vrijeme, narod će vam suditi. Sada na kraju, vašem kraju, na novom početku za nas, kada i zvanično nakon 5 godina šutnje čekamo da i javno proglasite bankrot u kome živimo od kako nas vi besramno zadužujete. Već 5 godina smo u bankrotu, potrošili ste milijarde od onih duša zbog kojih ste vi tu. Znači li to da ste svo ovo vrijeme svjesno ugrožavali živote ostalih građana u oba entiteta? Svjesnim turanjem zemlje u grčki scenarij zadužujete i djecu naše unučadi. Kojim pravom? Kao sljedeći racionalan potez predviđam da ćete dati veće ovlasti policiji, zaštitarskim, obavještajnim i inim agencijama kako bi vas pokušali spasiti socijalnih nemira, da probate spasiti ono malo obijačkane crkavice. Ali ovo je kraj. Shorter of breath, and one day closer to death. Every year is getting shorter, never seem to find the time. Plans that neither come to naught, or half a page of scribbled lines, hanging on in quiet desperation.
field, the tolling of the iron bell calls the faithful to their knees. Agenda kupite još milion crvenih stolica i konačno završite sa nama. Djece moje, ovdje se sve može kupiti param osim sreće. Ovdje sreće nema. Možda bi bilo kad bi protjerali sve muslimane. I ovo malo Hrvata protjerati. A onda, brate, i nas Srbe protjerati. Sve do jednog. Nek se svi kone u materiju. Onda u Bosnu naseliti neki normalan svijet koji znaju uživati u ovoj ljepoti. Ovo nije Bosna za koju smo se mi gospodo borili. Dosta nam je lažnih boraca, pogrunskih šeroja, predsjednika iste. Ubice, izdajice, diletanti, preplaćeni amateri, kukavice, licemjeri, varalice, mediokriteti, lažovi, jadnici. Vrijeme vam je isteklo. Imamo dovoljno pametnih ljudi koji istinski vole ovu zemlju. Imamo dovoljno resursa za 21. vijek. Imamo enorman ljudski potencijal obrazovanih i profesionalnih, a iznad svega poštenih i nepotkupivih patriota u zemlji i dijaspori spremnih da se uključe. Imamo sve preduslove da možemo svi živjeti srećno u ovoj zemlji. Iznad prosječno dobro u odnosu na recimo EU prosjek, neovisno i u blagostanju. Napravit ćemo državu u zemlji koja će iza sebe ostaviti i budućim naraštajima mir, sigurnost i zdrav život kao tekovinu. Odgajat ćemo djecu koja će kao i generacije prije nas slaviti mladost i vratiti im osjećaj ponosa koji su ovi rodjeni u strahu i svakodnevnoj borbi za preživljavanje odavno zaboravili. Omogućiti im da slobodno nauče živjeti sa tim osjećajem ponosa koji nas vijekovima krasi i koji nosimo u našim genima, u duši dijela naših predaka koji su krv prolijevali u borbi protiv takvih kao što su vi. Do dolaska demokratije ste se krili po pećinama, u šumama i po brdima. Živjeli ste gospodo u grupama i po zatvorima. Krili ste se, a mi smo vas pustili i mi smo vam dozvolili da do danas odlučujete i o našim životima. Nećemo više. Pazite se. Pravda nije pravo. It has to start somewhere. What better place than here? What better time than... Krivi su tvoje malije, zabili ošetnici, za genocide, krivi su tvoje ustaše, zabili su tvoje socijaldemokrati, svi zajedno su tvoje krivi za ubistva, raseljavanja, pijačku, siromaštvo, podjele i saučesništvo u planiranom zločinu organizovane kriminalne bande protiv vlastitog naroda. Krivi su tvoje i sada je vrijeme da idete i odgovarate za svoja zlodjela.